alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 5 mac, 2019, aññí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya Mukor TV ttí foóila cúrut mazé beci beci Romzan mubarek, ónorare ze Romzan átor bútottu zargói, ebadot hoçé Allah behétore zane, mogor zeddúr fare eddúr añára gorír, decólla magir, nizollóu magir, guná hátallóu magir, koumollóu magir, ónoraiyó inottú kéyal raikkó, Allaye kobul gorúk bekkúnore. Dusára hotá. Pouma moddimar lombor 124 loiyóre Wera Tulla moddima goijjé Rengu ummade. Tóile Cisiyanore beci dórile moza laitó diri, ítare de raáide no fare, íte edda hottí ne edda hottí, ódode hammán gorí dibo. Dusára lombor ummade. Arkanot mazé becá-becí militeri ókkolor komzuri asé de hétalla bóliyóre, militeri sorkaror komzuri Arkanor mazé bicí asé de hétalla bóliyóre de asé. Bormar militeri sorkare Mog bagir loiyóre boiçók nogorédde en hoiyóre díye tula. Yárbaade Ruáingaye e ruza mazé uddá ken, macá Allah. Ó Allah, Allaye tuáñrare hár guná hátáttu maf gorí douk. Bicí dua gorír. Bangladecór sorkar ó dicár zuit goijjé ene. Bekuaccá ók edde kuaccá ók. Insaniyotoré de insanoré nuksan goré de cis íbaré huníkiyé deí nofaré, ar Bangla sorkar ó thuthule deí nofaré, goçór goçór mari de, noóile zindi bosór ziyólot de, WY olaré ziyólot de en goilé, hétobar perecani nuaiyé. Zagói tui 20-25 bosórolla gól goi aramse. Faillé yó aibí soiddó somosya horanor mazé hoóle baha baindé fangori. Te cis iín boóut asé, e zeddúrot zai fari, diyan ók, ekkán ók, incá Allah. Pouma 124 loiyóre, moddimar lombor 124 loiyóre, tará suwe goijjé, moddima goijjé, Wera Sulla bóliyóre, Wera Suye, Bormar hókumote noóde de, cis iyanore ordar diyóre banda baiye eskul ekkán. Híyan. Bormar hókumote ordar noóde, militeri ordar noóde, honó assúraye ordar noóde, lekin híte ordar diyóre eskul iyan banda baiye en hoór. Tóile híyanot mazé baijjé dé. Lekin yíanot baziyóre ki ki uçí aiccé, hoóde sile súm maille kér baze en hoódde, sile ki borikí baitó zadde né? Noó, sile súm mare hoódde, thénge engorí dóre en hoódde kurbale, mane thénge engorí dóre de íbar mazé, toi, borikí giyanoni ki nam hoó, boijjal kér óile baze, zodi se undur dóitto saiyé dóri nofaré, háf dóitto saiyé dóri nofaré, lekin boijjal kér agiyói baziyóre. En hoóde cis íba beci zoruri. So, aziya bekkúatti Wera suwari zaigói faijjé, ekkán cisor mazé bazi giyói. Ziyán niki Bormar hókumote ordar noóde, híte ordar diyóre nize baze, hoóde eskul iyan bandólo. Talla bóli aró dui sair zon manúic dóri felaiyé, talla bóli óre warin bair goijjé. Tarillai warin bair goijjé dé, te etó dhoóñr manúic dé Bormar mazé, uwa ki ói? Gom maincór honó lis nái duniya iyanot, bana hóraf maincór lis dé. Gom maincór honó lis nái. Ruáingar bútore eto boro boro dindar manúic ókkol asé, ítarar honó lis nái. Hoói uddá nofaré hoçé iín. Gom maincór honó lis nái. Ziín hóraf asé, híin ebba agor hatarot mazé tuáñra asó. Híinor lis asé dé. Tóile Wera Su eto boro manúic de hítare de asé dóribolla warin sára, ítare dóribolla warin goijjé de ítare arrest point ziyán asé habos yían loiyóre engorí yían uddá loi za foribó, yían toré dóitto aiccé dé. Engorí noóile mockil asé. Toi ítalla warin zari goijjé de cían de asé ói bóliyóre atthipru goijjé. Ítara sorkari bafe ar e fettú cis yíanoré buzáiye hoóde ói talla warin, warin nelai diyé, taré dóribolla. Lekin kamiyab óon noón hoódde yían honó saidot mazé bazile gó mottor kamiyab ottí e lori zagói. Kiyá? Gom lagade hokkán hotá ítare hoóat dile mottor íte hoibó. Gom lagade honnán? Mosolan dóro, eçé tohón añáráre gurúfor mazé, añárar Ruáingga gurúfor mazé boóut maincóre kiyóre kiyé, uitaré ite, itaré ite gail dera. Íin honó te gail dedde no, te hoói udda no faré. Uggwá Ruáingga dhoóñjjamikká manúic, dhoóñjjamikká manúic en hoilé, dóro goríyore de asé koumor nuksan gorí fare de, faida zen óibo, héndilla uggwá maincé ar zonoré gout dóijje diya. Itará ekká gurufot gola dóro gorí hodún galagali gossái, kiyá uite de gailor mastor, noiya noiya di zane, ite. Aijja ekká gorom bicí foijjé Saudi Arobot. Allah bekkúnoré rahámot gorók, Allar maá gorom homai douk, bas, amin. Tóile héçe át di féla dubá ar fúni ki? Gurufór mazé onora añáre, uitare, itare, itare golaiyóre, ezone ezone galali gorédde, iín honó te gorédde no, te iín zano de yó no. Uggwá mosolan ar uggwá, bálai zeén óuk, laf zeén óuk, gunári gorí zane de héndilla uggwá netaye uitare át diyóre gorá bad de. Héndilla moloi sáfor bútore héndilla asé. Bor moloi sáf no mate, cóñço moloi sáfore théli dewa. Hóde mat goi, itar ekká dua gorí goi dúra sai, uitar awaz te maincé buzé, izzot zaibo buliyóre, ite itare gout dóijje de. Toi Wéirasur mamela yó ehón héndilla wa. Toi filhál kamiyab ón no ón hódde cis yíanoré de asé, no, ehón baáttu zaiyóre zodi ar honi ki uggwáye gom gom hotá hoókkán hoibólla zodi, ítara zodi ódode pray gorí féladde óile hítare fitino, dóra no óibo, no dóribo. Yián óilde 124 lombor kes yiánor mazé zindigi bosór ziyólot zai fare de héddur powerful kes yián. Taré zodi cúndor gorí baile hóde 124 lombor loiyóre, zindigi bosór ziyólot zaibogói. Héçe ki ki en hoilé, íte, militerire uldha hon, zar zar izzot dóriyóre thanon, Aung San Suu Kyi-r izzot dóri thainné, aró héndilla dhoóñr dhoóñr ziín ókkol hókumotor mazé main pointor mazé ham gorér, taráre thaij mari mari aró hotá hoiyé, guñça decór babote thaij mari aró kissú hotá hoiyé, ítalla buliyóre théda asé. Tar hálot endilla, mane 124 lombor íba loiyóre taré mokoddima baindé de zindigi bosór ziyólot zagói fán. Lekin híte yar age huni kiyóre át thaniyóre tolla ki hare gail diya bodde, hare maral gara bodde, en hoi ikká fara de dugul. Arekkán aiccé de ki, Arkanot mazé militeri ókkol nakam. Militeri ókkol zettót nakam, kiyólla nakam de? Hóde militerir bicí komzuri asé Arkanot zobinor uore, hétalla buliyóre militeriye Mog bagire buaiyóre honómikká át no miladde en hoór uwa. Tula yó, ocúd mikká yó, héndilla mikká eriya. Toi hítara de, maincóre bicí íti yó, ítara yó deri goríyóre baade tarár át milaibó deri. Kiyólla deri gorí milaibó de, kessú mumikká ettefakor sáñte óiye hotá yián no hoó fán, deri goríyóre át miladde uwa, kissú mokoddimar bail tail, ikká tikká, lorhóra bái, torhóra bái, ói fán goríyóre de asé yián gorédde. Tóile yar baade zaiyóre aró bout kissú, cis roiyé, hóde precán gorí no faribó. Sairgúa parti loiyóre boibár zaga tuadde, yó Bormar, bútore boibólla buliyóre de asé, Mog bagi ola ókkole dhorar. Yó Bormar bútore boibólla Mog bagi ola ókkole ki goré? Dhorar. Toi Bormar hókumote hoódde tui baade eçé aró sempiyen sempiyen manúic asé, tui de ezzone dhor hoódde Bormar hókumot olattu aró dhor asé. Lekin dhurat dua, honnót loi zaiyum hoódde, cis yiánoré de asé, har hotá age solibó hoódde, cis yiánoré ítara sairó parti e háñsat mazé roiyé, Arkanor háñsat. Tóile e háñsainna híba loiyóre zettór mazé tará sairó parti asé, hétalla mumikká zaiyóre tará sairó partiye nuksan goríbo en hoitó saádde. Toi Arkanor mazé Mog bagi hoóde íba táibo, tuáñra kobul goródde no goró, hone hoódde, Kaincuka hoódde, íte hoódde. Kiyór pawaror uore? Koumor pawar edde, nizor pawaror uore hoódde. Kaincuka hoódde, íte hoódde, Arkanor mazé, táibo Mog bagi, e parti, tóile táibo de táibo, hítara Borma hókumote accept goillóu táibo, accept no goillóu táibo. Borma hókumote kobul goillóu íba táibo, no goillóu íba táibo. Añára lagatar de asé operation solai zaiyum. Mog hom moijjé, hoódde Borma bicí moijjé. Lekin Lengga iye de, uite gome, de asé, theng olaye boli dóijje de, boli yíanor uore de asé depend óiye dua. Uitará Bormar hókumote maille 5 minit tháa no foribó. Lekin hítara tháar edde ki añára mari faridde, hítara hoódde añára edún militeri maijjí, uitará hoódde añára tuáñráre no maridde, tuáñra añáráre maródde. héilla ekkán kissú koumor dorbaror mazé buzar. Ar baki hoódde yián Rohingya nizor koumor ham hoddúr, hítara zodi Arkanot táibo yó, Arkan hoódde yián age bicí sentare zaga, age bicí aramiyotor zaga, age bicí farot gorí soli faitto de héilla zaga. Lekin ehón bicí obab óiye militerir karone. Te etolla buliyóre muúmikká zaiyóre kamiyabi loi zaibólla buliyóre ettefak tará sar, lekin ettefak noór. Militariye goittó nosar, militari hoódde añára tará loi zindigi kamiyabi ettefak nogoríyum, Moge hoódde añára nogoilló añárar decót tákiyum, añára mari mari tákiyum. Ar baden añára hoçé, Rohingya hoçé, bisar diyé de héçe tái zagói, zeçé bisar diyó héçe tái zagói. Inti ítara gi zaiyóre tuáñrare señsai tesai loi zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.